Pada masa kini, Islam diserang dari pelbagai sudut oleh musuh-musuhnya dengan pelbagai agenda rapi seperti penghinaan terhadap Rasulullah SAW, peperangan, pergaduhan sesama Islam dan sebagainya. Serangan ini bertujuan untuk menjatuhkan maruah agama Islam sekaligus mampu menjejaskan imej dan kewibawaannya. Jika dipikirkan melalui akal fikiran kita secara kasar, agak sukar bagi kita yang berada jauh dari Palestin untuk memacu keamanan di bumi Palestin. Namun, ada yang dapat kita lakukan supaya rakyat Palestin berada dalam kondisi yang aman meskipun mereka kian terancam oleh Zionis Israel. Tetapi, bagaimana? Bulan berkabut. Di langit Gaza, bulan berkabut. Binatang buas membusungkan sombong. Penternak kejahatan tersenyum puas. Kesumat dendam dapat dibalas. Pintu kandang ternganga luas. Binatang buas menerpa ganas. Berkuku panjang, bertaring tajam. Sedia menerkam, melunaskan geram. Seluruh kampung habis derata, segenap kota licin delapa. Memburu mangsa tiada bermata, belas kasihan tinggal kusara. Ibu pengasih tak sempat bersembunyi. Anak merintih tak mampu lari. Semuanya lenyap ditelan sunyi. Kehilangan debu dirangkut ngeri. Di langit Gaza, bulan berkabut. Binatang buas membusungkan sombong. Penternak kejahatan terlena senang. Api kekejaman bangsa hina tinggi menjulang. Gema ini adalah suara yang terkadang berbisik pada makna kemanusiaan. Kerana di utara ada kehancuran, di selatan terdengar kemusnahan, hingga ke timur episod kekejaman semakin mengancam, dan di barat masih berselingkuh dengan tanggapan. Apakah gema ini masih ada getarnya pada setiap laung kesedaran, atau juga pada setiap ruang keadilan? Di daerah kemanusiaan yang hilang, hibah sudah lama terbiar. Sengsara sudah terlalu dekat dengan kehidupan, dan waktu tidak lagi peduli pada siang atau malam. Esok pasti tidak pernah menjanjikan apa-apa selain detuman dan
mengusir tembakan bersambungan tanpa memilih siapa yang bakal menjadi sasaran. Ya, gema ini perlu menjadi doa, kerana pada Yang Esa penentu segala. Suatu ketika kau janji padaku kembali bersama, kerimba berdua ke laut ujung dunia. Tapi janji azalimu pada Yang Esa lebih sempurna. Tiada kuasa, tiada cara mampu melawannya. Bahagialah jumpa pemberi janji, pencipta semesta yang Maha Esa, damailah bersamanya. Bahagialah jumpa pemberi janji, pencipta semesta yang Maha Esa, damailah bersamanya. Ketika anak-anak di bumi Palestina terus dilayan dengan kasar tanpa peri kemanusiaan, lalu dipatahi tangan dan lengan mereka, siapa saja yang tak menjerit ketika anak-anak ini dizalimi? Tulang muda mereka patah, tubuh mereka hancur. Wahai manusia, demi Palestina tercinta, jangan sesekali kau kata kau tiada daya. Kau diam 1000 bahasa. Bukankah kita di sini masih lagi mampu untuk berdoa? Ingatlah, doa itu adalah senjata bagi umat Islam. Lihatlah di sana, rumah Allah kita kian dirobek. Saudara seatidah kita pula terus dibunuh dan diperkosa dengan sungguh kejam. Bukankah mereka juga manusia? Saya rasa 是我。
bomber has destroyed the units. There were no casualties this time, but there would be in the weeks following. نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلماتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هازم الأحزاب اهزمهم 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 وانصرنا عليهم. Ya Allah, kami letakkan kamu di batang leher musuh-musuh kami, dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka. Kini seluruh penduduk Palestin dalam keadaan yang sangat tertekan. Mereka terpaksa berhadapan dengan kekejaman Zionis yang sungguh kejam. Sudah ramai yang gugur syahid. Begitu juga yang mendapatkan kecederaan, lalu mereka ini memerlukan rawatan. Walau bagaimanapun, penduduk Palestin ini terus bersemangat dalam menunaikan jihad mereka yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa rasa takut, tanpa rasa gentar. Mereka inilah berada di barisan yang paling hadapan, walaupun menjadi golongan yang paling terdedah dengan serangan musuh yang dilancarkan secara bertubi-tubi. Namun semangat mereka tidak pernah luntur dan terus berjuang. Kegagahan mereka menghadapi kezaliman ini menjadi bukti mereka inilah para syuhada yang berjuang tanpa henti. Para syuhada inilah yang sedang menunggu giliran untuk syahid. Sana alunan ombak lautan yang tidak pernah terhenti. Perjuangan tidak akan berhenti di sini. Demi melawan kezaliman, demi melihat dunia aman, demi menolak pembunuhan, demi negara yang berdaulat. Selagi nyawa dikandung badan, selagi tubuh tidak berkecai berai, selagi kudrat tidak luntur,
Selagi itu perjuangan tidak pernah selesai. Jangan kau takut dan gentar. Biarlah peluru menusuk di dadamu sekalipun. Jangan kau bersedih. Selagi esok masih terbit matahari. Mantra Gaza. Tatapan kosong 1000 makna menamparku. Duka terkuak tersobek jiwa melihatnya. Aku terdiam, merenung, merogoh nyaliku, mulai mengenang, lantas beranjak, meraba mimpinya di sini. Lantas ternyata aku hanya diam. Tak ada nyali yang ku dapat, tak ada kekuatan yang ku kumpul, tak ada mimpi yang ku peluk. Aku terhentak. Wajah itu ternyata kian buram. Tak ada warna apalagi canda, hanya tangis yang berkeliaran. Aku tersadar, diamku tak sanggup mengobatinya. Akhirnya aku bangkit. Ingin ku hentak kakiku di wajahnya. Wajah yang tak kenal dosa, wajah yang tak mengumbar kebohongan, wajah yang telah menabur derita, wajah yang telah menampakkan kebusukan. Biar ia hancur. Bukan hanya hancur, tapi ku ingin ia nyah dari sini, nyah dari tatapanku, nyah sirna dan tak akan pernah kembali. Sahabat-sahabatku, kerana dunia ini fana, karena kita ini insan manusia, bukan insan syaitan berhati mulia. Mereka wujud di setiap episod yang tiada sesudahnya. 60 tahun sudah ternyata suara-suara demokrasi tertelan di bumi Gaza. Keadilan, kebebasan, maruah dan kebenaran manusia bukanlah lagi dasar-dasar perjuangan dunia. Demokrasi Zionis, alat halal bara ganas anak-anak Palestina dipanggang derita. Sedang dunia berdiri menonton beringas nafsu serakah. Dari jauh kedengaran suara merintih, ayah disembelih, ibu diperkosa. Meraung jerit tangis anak-anak kecil kampung halaman. Hancur nilai kemanusiaan insan tersungkur, segala makmur akan terkubur. Dirangkul angkuh manusia sadis, para Zionis sedang mengoyak-ngoyak jenazah punah dengan mortar dan peluru nafsu di jalur Gaza. Siapa mau mendengar ratapan mereka? Sedang penguasa dunia sengaja alpa mengurus negara. Penguasa dunia tak akan pernah berdaya. Berdiam diri tak peduli beribu nyawa dibuat mati. Namun dunia tidak buta. Dengan roket-roket kezaliman, tak akan mampu kalahkan kebenaran demi Palestina. Hei pendekar wiraloka, turunkan darah gemuruhku hingga ke jati diri. Ruapkan darah berani Roma negara. Biar meresap ke akar ubi marga. Biar berdesah niat keramat. Jangan kita jadi warga terlaknat, bangsa gelandangan di bumi sendiri. Hei Nusantara indah, siap siagalah dengan kedatangan penjajah sosial bid'ah. Berpelurukan minda, bermotarkan lidah.
menakluk segenap pelosok dunia, membegal pegangan dan akidah sekian lama bergantungan di tangkai nyawa. Hei Laksmana Wiraloka, barang siapa menjadi prasid negara, virus budaya, dajal bangsa, wajah disirna di bumi bentala. Pulang balik, pulang mula, hak bangsa kembali kepada bangsa, hak pengkhianat kembali kepada pengkhianat. Allah. Sejarah di bawah lembayungmu ada pengalaman panas hangat membakar. Darah perjuangan mendidih berkobar, di sisimu air mata, daku terkenang mengiringi doa terkenang pejuang. Syahid para panglima, jihad terbilang. Begitu benangku menanya bertubi, didatangi segala peristiwa, tiada henti. Baju apakah pakaian seorang panglima? Warna apakah melangkah tempur di medan perang? Saat aku teringat kemenangan Badar, di Uhud ini ada berita kecundang. Jadi bukti pedoman dalam pertarungan. Paham pakaian apakah kalau bukan iman dan takwa? Warna apakah kalau bukan hikmat dan sabar? Dengan ilmu nurani tidak terletak, masuk ke mana gelanggang tidak akan sasar. Kota yang luka, karya Mohinis. Peluru-peluru itu pun bergelegar menghujani dinding kota Gaza. Hari hening yang terpuruk di ranjang malam dinodai teriakan suara nenek tua dan nangis anak kecil di pangkuan bonda. Perlahan darah syahid itu mengalir lesu di celahan batu dan tanah debu. Kota ini begitu lama bertahan dengan luka dan sumpahan dendam dari
dari kejauhan yang sirna, bertalu percikan api tanpa mata, menumpah lahar merahnya di dada langit, lalu melahap sekian tubuh tak berdosa hingga di suatu senja nan berlabuh, bersaksi pohonan beranting kering itu, tanah ini dipaliti sejarah penuh duka dan air mata warga. Bangkitlah, bangkitlah, bangkitlah dunia, bangkit dan lihatlah derita kota ini dari bingkaian jendela insan. Hulurkan tangan, rangkulan kasih, menukangi teratap bertiang keadilan di lembayung kemanusiaan. Maka suara-suara tangisan itu pun meredam, berganti setanggi citra kedamaian. Wacana Cinta Saima, karya Sriwati binti Haji Labud. لن يضروا بأبي أنت وأمي، والله ما ضروا إلا أنفسهم، فلقد آذنهم الله بالحق، ولكنه امتحان وابتلاء لنا من الله ليختبر محبتنا لك وصدقنا في اتباعك وشجاعتنا في الدفاع عنك. Puisi kemanusiaan, suara dari lembah Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di bumi Gaza, di satu pagi kemenangan, bertakbir air mata seorang kekasih, membaca sebuah wacana cinta dari pena perjuangan seorang wanita. Dengan mata berkaca, Anas Al-Yazi menghayati semula baris cinta Saima dalam ayat sejarah duka perjalanan 44 kafilah syuhada menuju syurga. Saima hanyalah wanita lemah tapi kuat memikul amanah. Hanyalah gadis kecil yang dewasa dalam sengketa. Jiwanya menjadi besar setelah berkali-kali dibakar cabar, berjuang dengan kekuatan cinta pada tanah air, mengabdikan jiwa. Pada wacana sejarah silam, ada tinta darah menulis luka, lembaran demi lembaran hangus dibakar kesengsaraan. Rentung dalam percaturan kekuasaan di tangan Zionis yang tiada ihsan, tiada bahasa kasih sayang, cuma ada dentuman perang. Perang dan perang. Di suatu pagi kemenangan, Saima terbang dengan sayap bidadari ke negara abadi, membawa segulung wacana doa untuk bumi Gaza kepada Yang Esa, memohon sebuah watikah keamanan dengan kemboja jiwa yang bertaburan di atas prasasti cinta. Awal bismillah baru pas bicara,
Syair irama rakis mulakan cetera, kisah tragis di bumi para anbiya. Menjadi rebutan warga durjana. Bumi Palestin pusat cendekian, Al-Aqsa saksi himpunan anbiya. Hadir Zionis menjarah melata, menabur benci, menyemai sengsara. Sedang anak mengukir mimpi, gugurnya petaka datang bertubi, mencari sisa sukma berbaki. Bagaikan helai lapar menanti. Anak kecil kehilangan umi, kasih istri kehilangan suami, ahli keluarga hilang harga diri, jelata hilang kedaulatan pertiwi. Masihkah ada titis susu si ibu buat mengisi perut anak-anakmu? Keringkah sudah telaga darahmu? Ketika dibakar mortar dan peluru. Wahai pejuang, kobarkan semangatmu, bangkitlah membela ibu pertiwimu. Walau kerikil tidak sepantas peluru, namun mampu menepis musuhmu. Damai diragut tanpa segan silu, dalam sebuah drama tragis pilu. Ingatlah Al-Qasam akan terus terpacu, ingatan buat penceroboh nomor 1. Para syuhada menjunjung panji, biar lagu damai sudah
bumi Palestin pasti bangkit kembali. Bayangkan, tuan-tuan, saudaraku sekalian, inilah yang dihadapi oleh rakyat Palestin daripada dahulu sehingga sekarang. Pada tahun 1940-an, tragedi Nakbah terjadi apabila jutaan rakyat Palestin diusir daripada wilayah mereka, daripada rumah mereka. Maka bagi rakyat Palestin yang agak bernasib baik, mereka dapat kekal tinggal di tebing barat. Namun di tebing barat, setiap pergerakan mereka diawasi. Nak menunaikan solat di Masjidil Aqsa pun disekat oleh tentera Zionis Israel. Bagi mereka yang lebih malang, rakyat Palestin yang tinggal di Gaza, terperangkap di dalam Gaza, tidak boleh keluar daripada sempadan wilayah mereka, hidup dalam ketakutan. Bila-bila masa saja boleh terjadi letusnya bom yang dilancarkan oleh tentera Zionis terkena kepada rumah anda. Bila-bila masa saja boleh berlaku. Bukan setakat rumah, tapi hospital telah pun dibom. Anda hidup dalam ketakutan. Anak-anak anda yang hidup dalam ketakutan. Beginilah keadaan yang berlaku kepada rakyat Palestin. Rakyat, anak-anak mereka ini hidup dalam keadaan trauma, ketakutan. Bila-bila masa saja boleh dibom di semenanjung Gaza, tuan-tuan. Laporan Al Jazeera pada tahun lepas mengatakan lebih 1 juta rakyat Palestin yang tinggal di Gaza hidup di bawah paras kemiskinan. Nak cari makan pun susah. Inilah keadaan yang berlaku pada rakyat Palestin di semenanjung Gaza. Namun lebih malang lagi, jutaan juga rakyat Palestin yang terpaksa melarikan diri ke luar negara, keluar wilayah mereka, di Lebanon, di Syria, di Kuwait, di Mesir. Hidup bagaikan tidak tahu ke mana hala tuju, tinggal di negara orang, tidak mendapat hak kewarganegaraan di negara orang, tidak tahu bila akan dapat kembali ke tanah asal mereka. Inilah, saudaraku sekalian, inilah nasib yang dialami oleh rakyat Palestin. Maka apakah tindakan kita? Alhamdulillah kita berada di Malaysia, kita berada di negeri Sarawak ini, kita memiliki kelebihan. Tinggal dalam keadaan yang serba selesa, sedikit kemewahan. Alhamdulillah, gaji pun alhamdulillah dapatlah sedikit lebih untuk kita merasai kemewahan. Jadi apakah tindakan kita? Pesan sabda Nabi Muhammad SAW kepada kita, tidak sempurna iman seseorang itu melainkan ia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Inilah sifat kemanusiaan yang telah diajarkan oleh Nabi kepada kita. Maka bagi mereka yang hidup dalam keadaan yang tidak kesepitan, maka wajarlah ya sekiranya kita berkongsi sedikit rezeki yang lebih yang kita ada untuk kita bantu rakyat Palestin mengatasi keadaan yang mereka hadapi sekarang ini. Satu lagi pesan Nabi berpesan, ukapan Nabi ungkapkan mukmin ini umpama satu jasad, tuan-tuan. Jika satu anggota badan, satu anggota jasad itu sakit, maka anggota yang lain, satu badan akan merasa demam dan sakit satu malam, tak dapat tidur. Itu umpama Nabi. Nabi umpamakan kepada kita. Maka sayangnya sekiranya kita tidak praktikkan ajaran Nabi Muhammad SAW dan manfaatkan kelebihan yang kita ada, alhamdulillah. Jadi kita manfaatkan untuk kebaikan rakyat di Palestin. Jika bukan kita, siapa lagi? Jika bukan sekarang, bila lagi?
Ayuh sama-sama kita berkongsi rezeki, kita sedikit sumbangkan apa yang kita ada, insya-Allah, untuk membantu rakyat Palestin mengurangkan beban yang dialami oleh mereka. Dan marilah sama-sama kita mendoakan agar rakyat Palestin mampu untuk membebaskan diri mereka daripada penjajahan tentera Zionis Israel dan merasai hidup yang aman dan merdeka pada satu masa akan datang, insya-Allah.